Bella a tutti da Porcomods, eccoci qua in questa nuova mega rampita Allora regà, questa mega rampa c'è una storia Ieri faceva talmente tanto caldo che non riuscivo a ragionare Ho iniziato a registrare Non riuscivo a dire una parola regà Poi mi sono arrivati pure dove eri in testa e ho quittato regà Nemmeno la posso caricare in squit perché ero proprio nervosissimo regà Succedono queste giornate strane, capitano ogni Tanti mesi, aiuto, aiuto Cioè è raro, però può succedere regà, quando succede è orribile ve lo assicuro Andiamo, questi sono belli primari, fa sempre caldo però Non come ieri Mamma mia sui, mamma mia Ah qua si esplode regà, era arrivata il terzo veicolo poi Ho detto non è aria di registrare Può succedere Questo bisogna avere i video pronti in caso di disgrazie Sì, mamma mia bella giornata, bella bella regà Andiamo Allora mia rampa è gigantesca, gigante regà Hai sparato il giretto dammi? Sì pure noi ce lo spariamo regà Aspettate Ok Ah Ah ok ok, niente regà Cioè ci possiamo sparare al giretto ma Non con questo veicolo Allora andiamo tranquilli e sereni Questo dump è bello pericoloso regà Molto pericoloso, questa è tipo la mica rampa quella Ho creato Chris Marley regà Ok Però l'unica differenza è che ci stanno le bombette Ciao Vicks Già ho sbroccato eh Vati bravi per sto Mi trovate nella giornata sbagliata regà Non ho messo a combinarsi Ok Delicati E qua dammi Mi sta bella primera Non sbaglia niente il sueno Ok Vai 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 Voglio una bella mica rampa su gts regà Una fantastica mica rampita Comunque La cosa che mi dispiace è che dobbiamo subire un'altra estate prima di gts Quella è una cosa veramente non buona Però dopo a settembre abbiamo un gts regno No Autunno quindi Marte d'ottobre non mi ricordo regà No si E settembre ottobre non lo so regà Andiamo a ricordare un attimo Allora Tonini Gabriel un baccaro L'aereo non può trollare No una volta abbiamo trollato il dump A voglia regà Che sta a fare quello Che giretto sospetto sta facendo Doveva finire Esploso Non lo so che sta facendo Non mi chiedete assolutamente Nada Esplodo pure io regà A scherzare Esplodono gli altri Poi sul primo esplode Buono il mio giretto Allora qui teoricamente possiamo fare così Atterriamo sopra il dump Vieni sui Uh che spettacolo Salva miniatura Che spettacolo Oh mio dio quanti dump Madre mia E ora Questo è esploso Perché non se ne va dalle scatole Era esploso quel dump regà Non ce l'ha nessuno all'interno Come ha fatto esplodere quel dump Così Vediamo un attimo il messaggio regà Luciano Bella le bar Bella ghost Saluto Gabriele Ok Oh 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 Non possiamo esplodere Verò No no carcassano Sì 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 No Sì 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 regà Tranquilli che il controllo c'è Non c'è più Non c'è più Dai si deve rimettere bene Semplicemente Bene No Accelerò Mamma mia regà Sono salvata per miracolo Meno male che abbiamo accelerato Ora facciamo così L'esemitrollato Cerchiamo il ritmo Il ritmo c'è Il ritmo favoloso Il primo ce l'ha fatta Sì Sì No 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 Dove è andato il primo scusate Siamo noi i primeri Questa sì che è una bella notizia Quanta gente che sta esplodì Il dump non respawna più Regà c'è problemi il dump su GTA Mai durava così tanto Bug nuovo di PS5 Vedete c'è nessuno dentro quel dump Rimani in mezzo così Non mi è sparito Strano Ecco perché poco fa l'abbiamo colpito in pieno Allora non siamo mai esplosi Era meglio non dirlo Vedete Dura tantissimo il dump Quello sarà respawnato Da tanto tempo Eppure Non l'ho mai vista sta cosa su GTA Regà No forse qualche Qualche volta era successo Ma di solito succede con qualche aggiornamento strano Piglia regà Cioè spariamo un giretto bello stavolta No Oh sì No Troppo sinistra Troppo sinistra Che peccato Ah era buono eh No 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 Proprio leggermente a sinistra Dobbiamo girare con questa bella limosina Regà Leggermente Ci proviamo Di nuovo a fare Il salto Speriamo di non atterrare nulla Wow Wow ci siamo Ci siamo Ci siamo Oh oh regà No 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 Sì Ti prego superiamo perlomeno Il dump No cato No Sì Regà Spettacolare Stupendo Meraviglioso Devo ricominciare a fare gli short Regà Ovviamente c'è avuto un po' Da fare Ti prego Ci siamo Ci siamo Ci siamo Quanti check sono 13 su 29 Dai regà Riproviamo a fare Sto giretto Come si deve Ce la voglio fare Almeno un giretto Spettacolare Prendo pure un po' De rincorsa Tranquilla Regà St'aereo Col volo basso Non lo so proprio guidare Uuuuh La roghetta Vole Picca regà Ok Nel niente Uuuuh Zitti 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 Uuuuh Regà Cosa mi son mangiato Aspettate No Che peccato Regà Deve essere un salvataggio Epico Assolutamente Super mega Epico In acqua No In acqua Dai Regà Non ci voglio Credere Aspettate Aspettate Ci proviamo Perché perdiamo tempo Così però No Non ce la fa salire Adesso Dai Regà No Non ci voglio Credere No Non si può Devo Devo Prendere un po' Di rincorsa E attivare il turbo Dopo Allora lì Si Dai Veloci Veloci Facciamo cavolate Se non perdiamo Sta prima Che peccato Regà Quasi una cosa Super epica Terriamo qui Un carino Carino Il trick Regà Ma terza posizione No Per favore Vedatemi Sta bella Primera Seconda Buono Ci va bene Ci va molto bene Ok Scherrino Qua E sui Ti prego Ti prego Ti prego Rimettiti bene Rimettiti bene Sui Ci siamo Ci siamo Andiamo Meno male Meno male Come sei impuntato Ciao Allora Il signorino Dammi Dobbiamo recuperare Regà Saliamo Vediamo Se riusciamo A fare un bel Giretto Con la pantolina Dopo a sinistra Perfetto Regà Benissimo È perfetto Pure prima Era un Dimmi che atterri Rosa No Regà E vabbè La triste verità Regà Cosa dobbiamo fare Cori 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 Sui Carino L'atterraggio Sui Allora Che peccato Comunque non ci conviene Più di tanto Questo giretto Ok Seconda posizione Ma prevedo Che la pantolina Sia Uno dei veicoli Più tremendi Di GTA 5 Nelle mega rampite Vedete i primeri Quindi dobbiamo fare Molta attenzione Buono Buono Che fa questo effetto Pimpong A me Va Più che bene Questo effetto Pimpong Non mi è piaciuto Rimbalzo Tattico Vai No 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 Regà No Queste cose Però non devono Succedere Quarta posizione Siamo cascati Per un millimetro 17 Cerca su 29 Ancora è lunga Però no Regà Queste cose No Già è complicata Per avere Un bello ritmo Stamica rampita Veramente Complicata Che ritmo c'è Che ritmo Continua ad esserci Bello sto ritmo Guarda che roba Uuu Uuu Regà Mamma mia Mamma mia Spettacolare Puliti Bellissimo Pagoloso Oh regà Ci riproviamo Il giretto No Siamo già partiti male Quindi no Frena Frena Ho chiuso Allora Prima ero Stai lì Con il Westlander Lo vedo da lontanissimo Questo veicolo Teoricamente Dovrebbe essere Un bel veicolo Un veicolo Fantastico Regà Pantolina e mezzo Di Emgret Si suona Esplosa la fine Dammi Brutta Notizia Dammi eh Veramente Molto brutta Oh mio dio Eeeh Cosa combina Questo Westlander Regà Oh Ricori Sui ne è contento Molto contento Oggi 22 check Su 29 Regà Siamo quasi giunti Alla fine Della megarampita E si credo che Sono tutti Non abbia Messo Tutti i veicoli vicini Io però C'ho leggermente Paura Il caddy No Dovrebbe essere Buono Queste megarampe Non lo so Il muletto Regà La cosa Più Terrificante Quello Si Assolutamente Si Sentite Facciamo Una mossa Diversa Questa volta Siccome C'è un alto Rischio Di esplodere Con la polizia Sicuro si esplode Quindi facciamo Bene Regà Ve lo assicuro Cori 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 Bella Veloce Police Prassimo Respawnati Quindi possiamo Fare pure Il saltellino Tattico Lo Tranquillo Giallo Perfetto Cori Cori Piccola Macchinetta Della polizia Perfetto Ci siamo Cori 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 Perfetta La macchina Polizia Due secondi Siamo scesi Meno male Dump Meno male Chi era Qui Ci abbiamo Il venticinquesimo Check Regà Vediamo Sì Altre due Discese Credo Altre due Distacco 38 secondi Niente Giretto Regà Stessa tecnica Ce ne andiamo Tranquilli Sereni Senza fretta Regà Proprio Rilassati Super Mega Tranquilli Cori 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 Poi possiamo fare così Ok C'è restino Perfavore GTA Wow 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 Ok Aspetta Cori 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 Tutto regolare L'aereo Non mi piace L'aereo Non mi piace Mamma mia Ok E ci siamo Ci siamo Regà Messaggi Neppi gli stessi C'è il traguardo Un piccolo Trolliamo Mgrat No poverino Si trolla Regà Le mega rampite Bisogna stare Molto rilassati Perché già la mega rampa Poi farò Qualche Mega rampa Tutti contro Di me Quello è sicuro Regà Ma dobbiamo Si guarda Fatto Pluto Ma che bella Prima era Fatto Pluto Ti stacco Un minuto Che veicolo C'è Regà C'ho paura C'ho paura C'ho paura Regà Cosa ci può essere Macchina Non respawno con quel trick Che è Cos'ha Iris Oh Pensavo qualcosa di molto pericoloso Lo's Iris È rara pure Nelle mega ramp Non la mettono mai Bella lo's Iris 2016 Regà Anzi no Iris è uscita Pure prima Non mi ricordo Quale Quale anno Però mi ricordo Che ero uscita Insieme alla T20 Forse Nel 2014 Pure proprio Il 2013 No 2014 Per forza Perché il 2013 Era minuscolo Come anno Quando è uscito GTA 5 2014 Regà Chiudo Andiamoci a prendere Questa bella Primerissimissimissima Antonini Una bella Primerissimissima Oh Posizione Regà Andiamo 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 All'altra volta Antonini Mi ha lasciato la prima La rieta Di chiama Antonini Questa piccola Primera posizione Pavolosa Mi sta a cascare Il cavetto Del joystick Comunque sia Se vi è piaciuta Questa mega rampa Gigantesca Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale E noi ci becchiamo Al prossimo video Bella